Күгәрсен яқтары тәбиғаттың ис китерлек, туған яқтаны киткен сақта хағынып хөйләрлек. Узган аднала Өфі қалаһында Күгәрсен районының яқташтары сырашуы болып узды. Башқұрт дәүләт филармонияһының файыһында урынлашқан күркәм күргәҙмәләр, Тәүәкән ауыл хужалығы һәм райондың эшҡыуарҙары ойоштырған һатыу нүктәләре менән ҡаршы алды яҡташтарын күгәрсендәр. Был мәртәбәле көндө осрашыуға килгән һәр кеше хәтирәләргә бирелде. Студент йәш саҡтарын иҫкә төшөрҙөләр. Сараға килгән ҡунаҡтар күргәҙмәләр араһында район музейының тарихи ҡомартҡыларын, районыбыҙ инәй апайҙарының Өфө ҡунаҡтарына ебәргән ҡул эштәрен, балаҫ һуғыу станогын, төбәк тормошон, булмышын, уның арҙаҡлы шәхестәрен сағылдырған фотостендтар ҡарап кинәнде. Шулай уҡ фойе залында һәр кеше үҙенең күҙҙәрен бушлай тикшертә алыу форсатына эйә булды. Районыбыҙҙың Түбәнге Һаҙ ауылында тыуып үҫкән ир уҙаман, ғалим, медицина фәндәре кандидаты Рәшит Хөсәйен улы Искәндәров етәкләгән Рия Медоптик офтальмология үҙәге халыҡты ихлас ҡабул иттеләр. Яҡташтар менән күрешеү үҙе бер шатлыҡ. Шуның өсөн килгән һайын артистлар килһә лә, йылыштар булһа ла ҡатнашабыҙ инде. Һәр ваҡыт күңел тартып тора. Туған яҡҡа йыл һайын бригаданы алып ҡайтып, төрлө ауылдарда бушлай беҙ ҡарайбыҙ. Быйыл ҡайтҡан 10-нчы тапҡыр ҡайттыҡ мейгә. Районға 10-нчы тапҡыр ҡайтҡан һайын 300, 400, 500-гә тиклем кеше ҡарап, үҙебеҙгә саҡырып, клиникаға ярҙам итәбеҙ. Үҙебеҙҙә ҡулдан килгәнсе ярҙам итәбеҙ. Шуға бөтә килгән яҡташтарға рәхмәт әйтеп, уларға исәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Тағы шулай матур йылыштар булһын дип уйлайбыҙ. Әйткәндәй, осрашыуға урта йәштәгеләр, оло быуын вәкилдәре менән бер рәттә йәштәр ҙә күп йыйылған ине. Мәҫәлән, бөгөнгө көндә Өфө ҡалаһында йәшәүсе, юрист һөнәрен үҙләштереп, уңышлы эшләп йөрөүсе Мораҡ ауылы егете Илмир Юнир улы Итҡолов та бар ине. Ошо матур йыл осрашыуға килдек, йылда һағынып киләбеҙ. Март айында ғына осрашыу үтте, бик матур концерт булды. Хәҙер ҙә ошо осрашыуҙан бик йылы тойғолар көтәбеҙ һәм яңы осрашыуҙар яҡташтар менән өмөт итәбеҙ. Улы Ек яҡташтар ойошмаһы менән бер рәттә тиҫтәләгән йылдар дауамында Өфө ҡалаһында Кесе Эйек йәштәр ойошмаһы ла уңышлы эш алып бара. Ваҡытында Фәнил Ҡолшарипов, Руслан Ҡанбулатовтар башлап эш иткән ойошма башында бөгөн йәш ҡыҙ Өфө дәүләт нефть-техник университетының 3-нче курсында уҡып йөрөүсе Ынйы Баймырҙина. Наша землячество КСЕЕК сплочает первокурсников, то есть мы их готовим как бы к взрослой жизни, потому что здесь они приходят и никого практически не знают, и чтобы адаптироваться в большом городе, в университете, мы им помогаем с этим. Мы проводим различные мероприятия и рассказываем вообще, какие мероприятия проходят вообще в городе в Уфе здесь, где можно участвовать, как можно себя проявить, какие перспективы им открываются и чем можно вообще заниматься. Землячество существует уже очень давно, то есть с 2009 года мы уже объединяем молодежь родного района. Филармонияның ҙур залында уҙғарылған төп сарала Күгәрсен районының мәҙәниәт һарай артистары, Мораҡ балалар сәнғәт мәктәбенең уҡытыусылары һәм уҡыусылары, Тәүәкән, Хоҙайбирҙә ауылдарының үҙешмәкәр коллективтары, Өфөләге яҡташтарыбыҙ һәм Ҡыҙыл мәсет төркөмө сығыштарын тамашасы яратып ҡабул итте. Кешенең ғүмере йәшәгән көн менән иҫәпләнмәй, уның хәтерендә ҡалған ваҡиғалар менән иҫәпләнә. Был ваҡиға осрашыу беҙҙең халыҡтың, беҙҙең күңелде тағы ла бер шундай матур, ыңғай ваҡиға менән байыта. Тимәк, беҙ үҙебеҙгә алғы көндәргә илһам алабыҙ, көс алабыҙ, дәрт алабыҙ, үҙебеҙҙең яҡташтарҙы күреп шатланабыҙ, уларҙың уңыштарына һоҡланабыҙ. Насип булһын йыл һайын шайтып күрешергә, халҡыма, үҙемдең район халҡына ҙур уңыштар теләйем, барыһы ла иҫән-һау булһын, шатланып, бәхетле йәшәһендәр. Оло Ек яҡташтар ойошмаһының рәйесе Венер Аҙнағолов халыҡҡа район тарихын бәйән итте. Ул шулай уҡ райондан сыҡҡан әүҙем яҡташтарға маҡтау ҡағыҙҙары һәм иҫтәлекле бүләктәр тапшырып уҙҙы. Активистам тоже дали очень интересные, хорошие книги изданные. Фонд издает много книг, особенно в башкирском. Вот
тыпсақ деген. Прекрасный. Район хакимияты башлыгы вазифаһын вакытлы башкарусы Азамат Сәйфуллин үз сыгышында Күгәрсен районының бүгенгеһен һәм киләсәген сагылдырды. Дәртле биюзәр, илаһи моңдар, ансамбльдар, оркестрдар сыгышын һәм башка йырлы моңлы күстәнәсте һагынып кабул итте өфөлеләр. Алкыштар, йылы һүзләр, тагы килеп безне куандырып китегез дип озатып калды якташларыбыз. Киләһе очрашкандарга тиклем Күгәрсендәр.